Illarpalaaq erinarsorpalaarlu. Ilaatigut tamakkua aasaq manna misigisassaapput asimioqarfiusimasumi Akullerni Qasigiannguit eqqaaniittumi. Akullerni aasaq naggaserlugu naggataarnersioqatigiittut takusaqarfigitinnagit Akulliit oqaluttuassartamernga aallarniutigeqqaalaassavarput. Asimioqarfiusimasoq Akulliit Qasigiannguit kujataatungaaniippoq 21 kilometerit missaanik ungasitsigaluni. Akulliit 1856-imi niuertoruseqarfittut pilersinneqarpoq. 1963-imilu matunissami tungaanut aalisarnermik ineriartorfiusimalluni. Assersuutigalugu 1915-imi Akullerni inuit 93-iusimapput. Asimioqarfittut allatuulli niuertoruseqarluni, juummooqarluni ajoquutissaqarsimallunilu. Illutoqarsuit ilivitoqarsuillu amiakkuisa takutippaat Akulliit qangarsuaaniilli inoqarfiusarlunilu najugaqarfigineqartarsimasoq, ilaatigut arfannianit Hollandimiunit tikinneqartarsimalluni. Akulliit 1963-imi matuneqarmalli illuutit piniariartarfittut atugaasarsimapput. Aalisarneq 60-ikkut aallartinnerata tungaanut Akullerni pileruttormat aalisakkeriviusimasoq ullutsinni atuartunit aallaarsimaartunit inigineqartarpoq. Piffissamilu matumani taanna illu oqutsitilersimammat atorneqanngikkallarluni. Akulliit ukiuni kingullerni arlaqalersuni illuaraqarfittut aasarsiortarfittullu annermik Qasigiannguaneersunit atorluarneqartaqaaq. Tassami illuaqqat arlaqartut aasaq tamaat ingammik weekendini inuaqerpalaalersarput. Ilaatigut Akullermiuusimasut taakkulu kinguaavi Akullerniittuartarlutik. Aasaq mannattaaq pisarnertut Akullerni illuaraatillit aasarsiorluareerlutik septembarip tallimaani aasaq naggaserlugu naggataarnersioqatigiipput. Taakku ilaatigut sulerisarnersut uani aallakaatitassiami takusaqarfigissavagut. Neriuppunga nuannisassasoq. Tamassi tikilluaqquttooritsi. Ukiut naggataavissallugu maaniittarpugut. Taava nereqatigiilluta. Aasaq naggataavissallugu ukiuni ingerlasarpugut soorunami. Ukiup ingerlanerani nuannisaarfigisarparput qasuersaarfigalugu Akulliit. Nuannersorujummik. Ukiut 15-issaajugunarpaaniippugut ingerlaterusaarlugu taanna. Puttasulersorneq tamatta isumagisaqarput. Ukiakkut. Upernassakkullu ikkullugu. Tikilluaqquttooritsi tamassi. Qujanaq. Akullermiu Jonas Thorning maanna 75-inik ukiulik Akullerni marlunnik illuaraateqarpoq. Aasarlu tamangajaat ilaatigut nulianilu Akullerniittarlutik. Tassa massakkumut ingerlatiinnarpara meeraanitsinninngaanniit piliniarneq. Aasamut ukiumullu qimminerisassaanik aasakkullu nerisassanik piliniarneq. Suut maani eqqaani piniagassat piniarsinnaasarpit? Piniagassarpassuaq, aalisagaqarpassuaqarpoq, puisarpassuaqarlunilu taamani. Pisaqarfigiloortarpagut. Tassa soorlu aamma massakkut pilivusi. Qanoq pilisartigaasi? Tassa taanna pilineq pinngitsoorsinnaanngivissorparput. Aasap piinik pilerujussuartarpugut iqaluillu. Saarulliillu puisillu nikkuliarpassuit. Tamaasa piliarisarpagut. Maaniissimagaangassi qanoq pissarsiaqartarpisi? Maaniissimagaangatta pissarseqangaatsiartarpugut tassa. Soorlu uannut naatsorsuukkama aasaq tamangajaat. Aana aasaq tamaat tamaaniittarpoq. Piniagassat malittaralugit. Ottawali pavani iqalunniartarfimmi aamma illuaraqarluta. Nuanneqaaq taamaalluni. Tassa qasuersaarfittut aamma. Suu. Peqqissinaqaaq tamaaniilluni. Peqqikkusukkaanni tassa asimukartariaqarpoq. Dorthe Thorning qaleralinnik pujuisoq ornillugu paasiniaaffigilaarpara. Qanga pujulerpisi? Ippassaq tikikkatta maanga siulippunga 5 timer. Taava unnukkut uninngatilaariarlugu 3 timer. Taava ullaaq pujornerit nangeqqippakka, 4 timer massakkut suli ingerlappakka. Taava tassa uku parnaqutit nungukkukkit naammassissapput. Nuannaralernikuugakku pujori. Pissarsissutigisaqaara. Sualummik ullaaralaannguami taamatut pujooralluni nukissanik tunisisarami. Nuanneq. Peqqitsillugu tassa tamaannartuassuuvoq. Kinguaavit aamma assut nuannaqarpasippaat. Suu. Jaatnikkooriartigit tamarmik tamaannarhattaramik nuannequtigilluinnartarpaat. Jens Vetterlein nukartaaq ilaquttanilu aasakkut aamma akullerniittaqaat. Aasaq mannalu ulapputeqartut aamma tusarfigilaassuarput. 2005-imi unilluarannguaq pisiaraarput mikisunnguusoq. Ineriartorterusaarparput, alliartorterusaarlugu. Soormi taava tamaani illuaqalerusussimasusi? Tassa nuannarigakku akulliit, siulimma nunagigamikku, aataakkut aanaakkut. Taava tassa meeraallutillu maaniittara? Tassa meeraallunga maaniittarpunga. Qimussimi siullermi meeraallunga. Qulinik ukioqarlunga ningittakkersulerpunga maani qimussimi. Taava tassa soorlu ullumikkut Sitsimiukkajuppat taamatut naggatarnersiorpagit? Tassa aavarfiup nalaaniittarami Sitsi, inuit katersoruminaallilaarnerisa missaaniittarami. Taava aaqqissuisut aamma ukioq manna angalasuugami aaqqissuissuteqatigut aalisartuullutik taava aaqqipalluinnartarparput periarfissaq iluatsillugu. Qanoq pissarsiaqaatigisarpisiuk maani? Ilaanni qasuertaqaagut maaniikkaangatta. Tarningisseqaluta angerlartarpugut. Qanoq akulikitsisuni maaniittarpisi? Uagut weekendit tamaasa maaniinnerusarput, periarfissaq apeqqutaasarpoq aamma illunnguaqaratta kangerlummi aasakkorniittakkatsinni. Taanna eqalunniarfiginerusarparput. Tamaanimi arlaannik pilisarpisi? Suu, maani pilisarpugut ammassaat, maani piliarisarpagut. Taava aamma Kapisillit tullinnguukkaluarput. Eqaluit pujorusarpunga kangerlummi. Massakkut illorput alleriaratsigu maaniinneruvugut. Nuann. Tassa aamma ullumikkut maaniitsitserusussimagusi naggataarnersiornermi. Suu. Sila naatsorsoruminaalaarami. Siallerniaraluarluni suli siallilinngilaq taqqama. Amerlanerusaraluarpusi ila? Ilaa, amerlanerujuuvugut, peqqutserarlutik ilai takkutinngillat. Ilai aavartut, ilai feriartut. Kisianni tassa periarfissaqarami maaniittarput. Aliikkutani ulikkaartarpugut uatsinnut sammerusaarluta, illarnartuunerusunik. Nuannersunik assigiinngitsunik sammisaqartarput. Qanoq akulliit oqaasertalerusussinnaavigit? Akulliit oqaasertalerusuppara qujanarujorujussuaq taakku aanaal najorsimammassuk imaallaat uagut kingornupparput ingerlateqqillugulu aamma ilaqutannguakka qasuersaartarfigivaat kammalaatigullu assigiinngitsut maani tikeraartartut. Nuannersorujuuvoq. Nukartaap nulia Aani akullerniinnissaminik aamma pingaartitsilluinnartuuvoq. Qanoq maaniinnissaq pingaartittartigaasiuk? Pisinnaatilluta tamaannartuaannarpugut weekendit tamaasa. Illoqarfimmut allamut nikissimanngikkuttaaq. Sila ajunngippat maannartuaannarpugut. Soorlu suut pingaartittarpisigit, maaniinnissinni suut misigissallugit? Kammalaatigut ilagissallugit, nereqatigiissalluta, qaaliataarluta, nuannisaarluta, silaannarissarluta, nuannarisarparput taamatut. Maaniittarnera pilluarnarisorujuuara, eqqissinarisarpara soorlu immaqa ulapaarsimalluni maanngarnissaq pisariaqartarpoq, eqqissisimaarluni kammalaatit ilagalugit, qapoqatigalugit, misigissutit aaqqissuutassat aaqqissuutilaarlugit, iluarisarpara taamatut. Pinngitsoorsinnaanngilarput. Maannassatilluta maannartuaannarpugut. Akullermiut kinguaavisa ilaat Allan Jeremiassen nulianilu illuaraatilinnut ilaapput. Tassa qangali maani uagut illuararpugut. Taavalu aamma anaanaga maani inunngornikuummat taava meeraallutali akullerniittuaannarnikuuvugut. Soorunalimi inuusuttuaraanngoratta akuttuneruleraluarpoq kisianni inersimaleratta weekendit tamaviisa peqataasalerpunga tassa. Maani pingaaruteqarutigisarpaa kammalaatit maani naapittarneri Qasigiannguit angivallaanngikkaluarluni. Kisianni akuttunerusumik takusaratsigit Qasigiannguani. Taava maani weekendimi periarfissaqarfigilluta taamani ataatsimualaartarluta. Taanna pingaarnerpaanut ilaavoq. Taavalu aamma immitsinnut ikioqatigiilluta. Tassa nuannisarnissaq illoqarfik qimalaarlugu aamma maani asimilaarneq aamma iluaqutaammat maanngartarpugut. Massakkut naggataarnersiorpusi. Taava ilissi soorlu aappaagu toqqagaavusi sutitsissalluarisi tassa. Tassa aappaagumut neriorsuuteqalaarsinnaavugut imaassinnaasoq kisianni atin taasissanngikkallarpunga kisianni Kalaallit Nunaanni tusaamaneqartunik maanga aggertitsisinnaanissarput taanna ilimagineqarsinnaavoq. Kingusinnerusukkut tamakku aaqqinneqarumaarput. Qaanaamiit Qasigiannguanut nunasisimasoq Torben Have ilaquttanilu 2017-imi Akullerni illuaqalersimapput. Sakimi illuaraliassaataa sanasimagamiuk maanna atorluartakkaminnik. Maaniittarnerpassuit nuannarisorujuugakku eqqissisimaarluni Akullermiittartut ilagerujoorlugit eqqissisimanarnermut freerfigilaarlugu sanasoqaraangat ikiuutaalluni ikioqatigiilluta tamaanerujoortarpugut. Eqqissisimanaruttorami amikkitsinartarporluunniit angerlaleraanni soorlu qasuersimalluni arlaannilluunniit nukissaqalertutut misiginarluni. Inuppassuit tarnikkut malugisarumaarpaat, nanertungaateqalerumaarput inuit. nunaqqatigut, inoqatigut. Taamaattumik ilissi nukissaarluartut eqqaamagisiuk aamma taakkununnga isumaqartorujuusinnaavoq qungujunneq. Eqissilaarnerluunniit ulluni makkunani qeqqusaanngikkaluarpugut kisianni ila qanoq ilumoortiginersoq kiinaq qungulasut takullugu inuttut nakkaalluni nukissamik tuniserujuttarpoq. Taamaattumik ilissittaaq taanna taarsiarsaartalernaani eqqaamagisiuk Guutip asanninnermik tamatta tunivaatigut uagut aamma taannarpiaq ingerlateqqittussaavarput inoqatitsinnut kimulluunniit. Maria Johansenip siuaasai akullermiuupput, illuaraateqaleramillu qasuersaarfigiartortuartarpaat. Nuanneqaaq siullermik illuaraqanngikkallaata sarsutiinnartaratsigu taava illuarartaaratta maannakulaarluta. Taava illit qanoq pissarsiffigisarpiuk tamaaniittarnerit? Uanga nukissanik ulikkaarlunga angerlartarpunga. Imaat qasulerluta maannaraangatta qasuerluta angerlartarpugut. Eqqissisimanarnermut. Arlaannik pilisarpisi tamaani? Suu, ammassillutalu puisit assigiinngitsut piniagassat aalisakkallu. Taava soorlu aamma taamatut ataatsimoortarneq qanoq ilissi pingaartittartigisiuk soorlu maaneeqqartut ataatsimoorlusi? Pingaartittarparput ilaanissarput kisianni arlaanni peqquteqaraangatta peqataaneq ajorpugut. Kisianni pingaartittarparput maani nuannisarnissarput. Aamma nuannertaqigami. Akulliit nuanneqaat. Fyrrefigalugit eqqissisimanarnermut. Aamma avatangiisaa alianaannermut. Arfersuit tamaani qattullaraangamilu seqineq tarrikkiartortoq avunga isigalugu aappillerluni nuannersorujussuuvoq. Kinguaaqarpisi, meeraqarpisi? Suu, meeraqarpugut. Aa. Taakku aamma arlaatigut peqatigisinnaasarpisi? Suu, tassa maaneeqataaluartarput. Aamma nuannarisorujuuaat maaniillutik. Sunik misigisaqartikkusuttarpisi? Tassa nuannisarnissaanik misigisaqartikkusuttarpagut angalaneq, pilineq, aamma malippaatigut. En, to, tre! Meeqqattaaq akullerniittarnertik nuannarisaqaat. Ilissi akullernillusi qanoq ingaasiuk illit siullermik? Nuannaraaq. Aamma nuannaraaq. Sukutsitaa nuann-? Arsaattarfik. Taavalu sissamiilluni kanajorniarlugu. Arlaannik piniaqataasarpisi? Sunik? Puisit. Pisaqarnikuuisi? Illit piniaqataasarpit? Suu. Sunik? Tuttunnut. Aa. Aamma uanga tuttunnut. Nammannikoq. Ai. Timersua. Ajornaqaaq. Taava ullumi sammisaqarassi qanoq ippa? Nuannerpoq. Naggataarnersiorneq qanoq ippa? Nuannerpoq. Qanoq ippa soorlu atortorissaaruteqarpallaarani maaniilluni? Ajunngilaq. Arlaat maqaasivisiuk illoqarfimmi? Nå. Aamma mobilertarpisi maani? Suu. Naameeraluaqaanga. Taamarsuunngitsoq kisianni? Suu. Uanga taamarsuunnukkut. Aa. Aamma uanga. YouTube-imi? Naa. Maani YouTuberniarpugut Qasigiannguani aatsaat. Qanoq ippa maani YouTubersinnaanani? Ajoq. Ajoq. Karen Petersen akullermiunik siuaasaqanngikkaluarpoq, Aanaamilu akullerni illuaraataa ilaquttanilu atorluartarpaat. Aanaanga Akullerni illuaraqarpoq. Taava meeraallungalu Akullerniittarpunga, weekendit tamangajaasa. Massakkut akuttornikuupput motooritta ajornerani. Kisianni motoorerput ajunngikkallarmat Akullerniikkulasarpugut meeqqakkalu. Qanoq pingaartitsigisarpiuk tamanna? Nuannarisorujuara maaniissallunga, ingasapput ukiakkut, sila taarsisaleraangat nuannersigaangat. Aamma meeqqamik nuannarisorujusarpaat Akullerniikkaangamik, oqartaratta Akullerni nalunaaqutaaruttarpugut. Taava qanoq pissarsillutit soorlu angerlarpit? Eqqissisimaarujuttarpugut. Inuttut eqqissineq allamik suna tamaat qimalaarlugu. Taanna eqqissisimaarneq maani pissarsiarisarpara. Meeqqatit suni sammisaqartarpat? Puttasumik kaniuararniartarput taavalu arsaattorujuusarlutik. Pilisarpisi? Pilisarpugut. Saarullinniunerusoq. Uagut puisinneq ajoratta. Taava soorlu taamatut naggataarnersiorlutit imaluunniit ataatsimoorratileraangata qanoq ittarpa? Nuannarisorujuusarpara ataatsimoorrakkaangatta. Ataatsimut nereqatigeerralluta tassa ilikkarnikuuarput nammineq qanoq iliussallutik naggataarnersiortoqaleraangat, suut ingassallutigu eqqarsaatigereerlugu kaangillu assigiinngitsullu sammisaqartitsisoqaraangallu aamma peqataarusuttarluta. Taava kalluarinneqarpisi? Naa, generatoreqarpugut, kisianni atukulanngilarput. Uanga nuannarinerusarakku naneruutaannarnik taartumik ikumatitsillugu. Taavalu qanoq kiassarpisi? Petroleumtortumik kissarsuuteqarpugut. Tamakku aamma meeqqanut misigitilaassallugit illit pingaartittarpit? Aap, pingaartittarpara soorlu imertaqataasarnissaat imaluunniit nammineq imertartarnissaat arlaannik suliaqalaartarnissaat pingaartittarpara. Nuannarisarpara ullaakkut iterluni nipaassuaq timmiararpalaa igalaakkut ittuarluni puisit puillattaartut arferillu nerisut. Taanna nuannarisorujuusarpara unnukkullu seqineq tarrikkiartortoq aamma isiginnaassallugu pingaartittarpara.